Ikinaugma ni Flor kan syudad ni Naga ang Registered Anywhere Project o RAP kan COMELEC. Istorya niya, haloy na siyang daing nakakaboto. Bilang Chief Operating Officer ng sarong travel agency sa syudad ni Legazpi, dipisil daa para sa iya na mag-uli pa sa syudad ni Naga ngani sa na magparehistro. Kaya naman kan maisihan niyang igwang pig-uoperisir na siring na proyekto ang COMELEC sa laog nin sarong mall sa Legazpi, inaprobitsaran niya naman da ini. You really have to register yourself and exercise your right during the bilang isang Pilipino. Because I have one branch here of Gateway Visa Solution. We have branches in all SM branches. Sana lahat din ng mga branches, SM branches niyo, magkaroon din kayo ng ganito. Because it really helps a lot. Katulad ko na from Naga, bypass lang ako. And I just saw this one. I said, oh, it's chance for me to be here. At napaka-smooth ng process. Disyembre 17, sundo 18 kan nakaaging taon kan punan ang RAP, nagdurar ini sundo kasuudma. Sa nasambit na mga petsa, total na 705 ang naserbisyohan kan proyekto. 472 ang bagong rehistradong botante sa reyon, apwera kan pagpaparehistro, igwapang ibang pig-uopresir na serbisyo ang COMELEC kung sain 206 na persona ang nag-aprobitsar kan transfer outside application, 17 sa reactivation, 6 sa reactivation with correction, mantang 4 ang nag-aprobitsar sa overseas absentee voting. Sa dakulaong onra ini sa bilog na Bicolandia, yun nga lang sana po nadangkilik tapa. Sigon sa Provincial Election Supervisor kan COMELEC Albay na si Attorney Aurea Bubunaw, saroan Bicol sa tulong pilot areas na napili na pagkundisiran kan proyekto. Kung sain obheto kan proyekto na makapagtaon ng serbisyo sa gabos na kwalipikadong botante sa nasyon sa paagi kan pagranikan serbisyo sa publiko. Siguro po dahil ano baga, pag sinabi mo Bicol, Legazpi ang nang-iisip sa imo and Naga. So we are the prime tourist destination. So dakul po digding mga bakong taga-digdi talaga. So nationwide yan. And number 2, dakul naman po kayang nagtatrabaho and may mga prime universities kita. So mga bako man talaga taga Legazpi sinda pero digdi sila nagkakaralasi, digdi sila nagtrabaho. So I think that's one of the reasons na kita pinili. Nangapudan man si Bunaw sa mga kwalipikado alaga dai pa nagpaparehistrong kababayan na magparehistro na asin dai na paghalaton an huring aldaw kan pagpaparehistro na maduran na sa nasundo sa huring petsa kan Enero. Sa mga dai pa nakakapagparehistro, magpasiring sana sa mga opisina kan COMELEC Lunes sagkod Sabado alas 8 nin aga sundo alas 5 nin hapon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.